Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Hakasin ke beningkong uba M khar kerang ubalong police officer balasong thait ula thap kerteng nak bentaban aireng haka election the North Shillong Constituency syaka yang dolbar thawan ke jela kaban Shillong haka arpnyo terik rumpang arjar arpulai haka jeng kerang bigila pathai kubur uba khar kerang ulong Shwabun teri citom nak bentaban pelong yak jingalang hagisnong ba per jong North Shillong Constituency ula dab Bishar banyak wat waru yang kedau tenrai ba Balei ke BJP kadam Tang lai spa buat haka election ke Balalong House nam arja khatpra Ngin job apa that's time the last time ni BJP ka du Tang lai spa buat and Shwabang ni election nga study Balei ke BJP ka du Tang lai spa buat kalau kita ngila penbet iki jing tuna wat kam tam mental ngila I mean ngila try jubor steve has kam tam ekilan yang khasi in job ka BJP kan cadre jo BJP ka long it's a very strong cadre base mo the thing is lada meki ki yo BJP ticket definitely kin kasan ra kim yo ada BJP ticket to meki kin ne BJP long candidate do suli pa long kasan ki kumbi kibaliknya koi parti tikin someone ki kader jong tu ka parti dikin son support kan BJP ka diga kader base bat ka ibreu ki ne ibe parti madan southly koi diga puli pthi ka baar ka diga jikko jikhia ka balai diga jing yo kam yo cham ka bar hadu ka jing song sup chong sai wala rangi la ban le ikini southly manget ba ki long yeng jing ki baduk ki bar khoi ki yo economy hir ka ki ting ting kaya gumad si sate akti sadir menteri mo di polis ni kaya baca po mukro ni kaya baca ni po Shillong ru long kim kismo ba lara don kanu ding jingle bean akmat jukiru thamui khabio chok commission na sajrong atli ka CRPC hi ka board you police officer ba un take action kam da pan jingbit no lara don kanu ka kambayan balale akmat ju tendre mentang ai ba kad ka badan tamut Polis kalau inactive, buat kehapan cuma ke hukum nasabat, nasa jerong. The thing is ngai dong dah kapej hi, kai itu hi bah kisahte aktif juga teri. Dari Megali Police Gari is one of the best police forces in the country. Dan mereka mesti boleh gini sausan senam boleh lekno, pelanang biar. Ki pat ba deal dengan crime, everything is all laid down. And then come. Ai ki pat ba, ai ki police department kin try lah ka kam juki, but won't interfere juki. And when numpunan kam bakla pada ya police department ru then pin sa iba ka police department no dengan hong itu the thing is ngam kwa ban ya kau terajuri union candidate tang nunu bela yang last two years strength jong tak ada yang but ni kan ki every all of them gidong serious and in habia kun hi borok ki candidate la don ke jingmi ba mjulong ban lagi ki judge ban riu sport dia man beli ba man beli tu tang sang la cha sho dan rei ngamlai kendu gibri satu umdan kersian ni gem tu jingle pi gibri ki satu kidik belanang la start ki kwa mencong sup mencong san bat kim sultanat ka tu jingera aktil ni benya le kini don board kini ki para brio para jongi jat bendri jongi dan ni ki jat bendri na suwei tu kim dan kersian menu